kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton. Anna makamban ia na to ma'pasa', manipa ia anna to ma'tammawan. Inang senga' ia toda. Ke ma'rintu-rintu rombang. Manuk a'pa' do rupanna, tang mendua pattarisanna. Tiumba pattarisanna angga karaenna tondok. To tiumba ia lan mai te ba'ba malepong. Tondok nanai bendan merramburo ianna inde alukna pote ri bolong. Daena nanai tunannang merramburo pinna inde sangka'na kabotoan kulla'. Tiumba padang di Sui. Digente' ia balian adat illan padang di Nosu. Pantaran natongkonan layuk pangloloanna. Barana to tiumba padang di Karoan. Pantaran na padang di Pana digente' ia lapa-lapana kondo sapata titting bulawanna wai sampalelean. Tondok nanai situlak batu, narinding ia tanete parinding na api tanete tumonga. Langngan duka sia io karamba sibarrung barana ia to tiumba ia padang di Polewali. Dikua inang sangbasse nene'ta sangkalapandan to dolota. Digente' ia padang di Tipalayo. Polewali pa'gantianan makaraenga. Langngan duka sia io kalamba sibarrung barana te mai to mangka dipadurungi bunga to dipatoppo'i tabang. To tiumba ia padang di Lomika. To nalepong pindan ia nene' manganna sangka' to allo angina to kulla' pura diboko. Tongkon duka pantarisan makaraengna to tiumba ia padang di Turunan. To nalepong pindan ia datu muane to kulla' piran para. Langngan duka sia io kalamba sibarru barana to tiumba ia padang di Mandola. Pantaranakna padang di Kolaka. Dikua mambela lalan taola nalumba-lumbai bonglu nasi kadang-kadangi duri nasa pekke bua aok sae naulang pandari bolong. Dollok duka pantarisan makaraengna to tiumba ia padang di Mamasa. Digente' rambu saratu' bannang dirangga tondok. Digente' untuai lua'na litak ummanti lambe'na padang. Langngan duka sia io kalamba sibarrung barana to tiumba ia padang di Mangi to dikasiri' datu mata bubunna to digatangka ampu lembang tondon turunanna digente' lia busuan ada illan padang di Nosu. Tongkon duka pantarisanna to dollok lopi bulawan ia padang di Mamuju. To dipopalisu rara' to dipomanangnga bulawan ia illan tondok di Sulawesi Barat. Tondok Manakarra pa'gantianan makaraengna. Angku langngan duka umpemanta-mantai. Tiumba duka ia padang di Lambarese pantaranakna padang di Palopo. Tondok nalepong pindan Batara Guru to allo angina na barek karongian ia sawe ri gading to kulla' pada diboko. Tondok ma'loppo masapi ma'kappiti bai tora. Tondok natikui sugi'. Natalimbung ewanan sanda makamban. Sae untongkonni allo leko'na sola kulla' makairinna. Inde ambe'ta kamali', inde nene'ta kaboroi. Tumamma'mo dao lattang rara'na mitindo long lambe'na dao banua dirinding sassang dirando-randoi lola' mian kila' pamiringna. Dikua ke la kita to datongan tang ditangga pala male, tang dieloran pala memboko. Kenta londongna napande tau saungan ardang dita batara la tatara paidokko anna mo'tok liong mai anna solakki ma'loko ummala tampa rapa'na. Apa la dipakumbari toda', la didoang tiapari. Tang la inawanta tongan, tang la ba'teng tala lendu'. Samari pole dikua kita tau lan te lino innang tallang turananaki Puang ao' bela-belaranna pangngala pekayuanna tang dibela dilendokan ke napapatui lenki ke nasanda simesaki ia asannia tau. Dorriki nasalauran, nalendai pora-pora. Untampa sangke'deranmi te mai to ma'rapu tallang, unggaraga sangtiangkaranmi te mai to ma'kaponan ao'. To mai to natunnan mali' oninna bombongan gandang lako ba'bana lembang, to naruyang sarro tabiung lako pentutuan lipu sanda kasalle. Belanna ke tunannangi te mai ada'na lembang, ke bendanni te mai sangka'na kabotoan kulla'. Tang la siita toyang ia te mai to ma'rapu tallang. Tang la simanta mambela ia te mai to ma'kaponan ao'. Langngan siulang rara' nenne' sikadende' bulaan tasak. Belanna ia de' to ada' mangka natanana tallang to dipotau bunga' to allo angina. Bisara mangka napamangka salaga to dolo tempanikuan to kulla' pura diboko. Manoka ade' narotoi bombang. Tae' lasu' pedaunna. Ia tontong naallonni tang mapele mamma' nenne' natuladanni tang mabilu tindo. Ia tontong nasiosso'i kumu'ku nasituran-turananni landa' ma'allo totemo. Dikua sombo bunganna katongkonanta, endek ri pendaunanna kamarintinanta tama te tarappak dipomasangka tama te tandung kalonaran dipasang tintin tandung massewa-sewa. Belanna ulang rara'na rara makandaman peremben bulanna buku tang sipeaderan. Pakatapa mottong umpamanda' buttu rengnge'na basse situka' rapu, diongkangda' sikumpana. Belanna napamakambammo te mai semberan lotong ulu, napamanimpa'mo te mai takinan pia. Dipatiranni pole sakka' lan te tangngana tondok. Disembanganni bisara te lan te ma'lipuru ditarik. Situru' ma'lalan ada' lan te padang disiwi. Tu naissan to toyang tondok. Napegarette tialling lelean uran. Koe kattu-kattu mora dikka'. Kulla' tang masai mora. Anta simesai lalan, anta pantan kalambanan. Nalao tonganmi ambe' uttampe tondok datunna pessunan makaraengna. Sau' tondok to dolona, sau' banua nene'na. Ma'banua tang sola tau, lau' tondok tang merambu. Samale-malena sau'-sau' tangngana lalanna ullambi'mi pasa' langkan tammuanna manu'-manu' nanai torro ma'pangngannun isung ma'lewa-lewa. Male tipae-pae tombinna sikaladung bendere nasau' humombe tangkena langi' sau' engko' na Batara. Koe ke'de' awan narondoi. Tindak sarira naola. Narondoi naola langngan langi', natete langngan suruga, Puang Yesu lambananna Karistu napolambanan. Lalao langnganmi langi' te dao tondok Batara. Tondok tang nalambi' pa'di', tang nadete' rio-rio, petawa mandari dao sola kadisi-disian. Koe Puang, perangikan matinna mualling talingakan. Ammu duka ba'bana langi' pa'pematanna Batara. Ammu toi limanna tama bambana suruga, tondok sode-sodean. Tamangngando tama sambayang langngan Puang di Matua, denna upa' tapoupa' kita taruk bulawanna. Tu mintu' sarro mali'ta langngan tanete kaboro'. La nakala'pa paraya Puang dao masuangga'na to palembungan. La nasarande gayang Puang dao tangngana langi'. Tang la mendadi kakurangan lako batang dikaleta, sangadinna la napokelokkon Puang tang diangge-anggean dio tondon to batangta. La narendenki' dekke tampona limbong, la nabalenki' dekke sapanna minanga. La napamatindoki' diong mata wai tang sode-sode, la napamamma'ki' diong kalimbuang boba. Anna masakke ara'ta, madarinding penawanta. Lumio tang titoro dettek dao te kuli'na padang, lumingka tang tiasso kambutu' dao te tetu kapa'na lippu sanda kasalle. Kukua sampa' bating kumotondo pango'tona. Jadi nammi lo, Dek, tu. Iya, buka itu maskermu dolo, nan. Na dipatama Facebook. Facebook. Buka asana itu maskermu dolo, na diite rupamu. Nyamra, eh. Oh, iya, iya, iya. Pantang malah, nah. Iya, iya. Buka asana itu maskermu po, ya diite rupamu. Oh, langsung deh. Kamera depan. Buka ya maskermu ya, disara moko po. YouTube ini, YouTube. Buka sana itu maskermu po ya, diita moko. Hai. Oh, buka ya maskermu dolo. Bisa kena itu kesehatan. Buka ya to maskermu ya, diita senyummu po. Katuri. Nalari kosong pen di pira. Iya. Oke. Dibae aku telindo pakai kamera di video. Tumba pantarisan makaraengna. Te mai arruan-arruan tondok baine ranggaina to senga'-senga' dadinna to senga' tampa rapa'na. Tilattik bulu matanna. Male apu buttu malamban. Borrong tappak kanukunna. Naturu' te mai pia muane malole padadinna maelo garaganna. Sikala'pa paraya te mai kalimbuang bebana to ma'rapu tallang. Gori-gori tang ma'ti'na to ma'kaponan ao'. Iamo uai lolong di langi' kalolen pandi Batara. Dikalo tama te tondok, dibori tama te pangleon, dikalo